السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. كل المشتركين الجدد مرحبا بكم sur ma chaîne, على قناتي. نرحب بكم. ميرسي بور لابونمون، ميرسي بور ثقة كونفيونس اللي حطيتوه فيا. جيمري بيان اتر ريسبونسابل ان شاء الله، وكيما نقولوها في المستوى. الوغ راح نبدا لا لوسون. هو شبه سوجي، نقدروا نديروه سوجي تاع امتحان، يقدر يكون سوجي دو كومبوزيسيون ou bien sujet d'un examen blanc pour les élèves de la 5e année primaire. Concernant l'eau, il y a la leçon, la deuxième leçon dans la deuxième séquence. Très bien. قرينا على l'économie d'eau كيفاه نقدروا نمدوا des conseils pour économiser l'eau، كيفاه نحميو الماء، وكيفاه نقدروا نمدوا نصائح pour économiser l'eau. Alors, نبدأ نقرأ le sujet. Pour les gens qui me regardent pour la première fois, s'il vous plaît, abonnez. يهمني أنكم تشتركوا في قناتي s'il vous plaît باش نقدر نمد أكثر. أيضا إذا شفتوا أخطاء وش عليه، نرحب بالانتقادات. نتمنى نكون قاعدة نقدم في المعلومة كما ينبغي، ونتمنى تدعموني. ميرسي. Je lis puis j'écris vrai ou faux. نقراو ومن بعد نكتبوا vrai ولا faux. alors l'eau معناها الماء. à quoi sert l'eau؟ ما هي استخدامات الماء؟ pas seulement à boire quand on a soif، ليس فقط للشرب عندما نكون عطشا. à la maison في المنزل elle sert à faire sa toilette، نقدروا بواسطته نستخدموه للاغتسال في لا تواليت. à laver الغسيل، son linge لغسيل الثياب، et sa vaisselle والأواني. les paysans l'utilisent aussi، الفلاحين أيضا يستعملوه أو القرويين أيضا يستعملوه aussi. pourquoi؟ pour arroser les plantes باش يسقيو النباتات dans les champs في الحقول. l'eau de la mer permet de transporter les voyageurs، الماء في البحر permet tiré de verbe permettre، يسمح de quoi؟ de transporter ينقل les voyageurs المسافرين dans les bateaux في البواخر. avec l'eau بواسطة الماء on peut produire de l'électricité، بواسطة الماء نولدوا طاقة الكهرباء، et fabriquer du papier وصنع الخشب. mais pour utiliser l'eau لكن عند استعمال الماء on a d'abord creusé des puits، بواسطة أيضا استعمال الماء نقدروا أيضا واش نديروا؟ نحفروا آبار باش نستعملوا الماء، لازمنا الآبار أيضا. très bien. les puits هما الآبار، مفرد بوي نحيو الأس تولي بئر. et construit des fontaines وإنشاء très bien عيون جمع عين تاع الماء. puis on a creusé des canaux، بعدها نفتحوا قنوات des canaux pour l'amener من أجل dans les champs توصيله إلى الحقول et les maisons والمنازل. donc إذن il faut l'économiser، إذن يجب اقتصاده. d'après Mikado numéro 117 juillet 1993 Cal Milan. راح ندوك الآن نجاوبوا صحيح أو خطأ. l'eau sert seulement à boire حسب النص à partir du texte. est-ce que l'eau sert seulement à boire؟ هل الماء فقط يخدمونا في الشرب، نستخدموه فقط من أجل الشرب؟ non، faux، c'est faux. la preuve علاه راهو c'est faux، لازم نجبد الدليل par texte من à partir de texte من النص. pas seulement à boire، pas seulement معناها ليس فقط، pas seulement à boire ليس فقط للشرب. quand on a soif كي نكونوا عطشا. إذن la réponse elle est fausse. هنا cette phrase elle est fausse. très bien, c'est faux. à la maison l'eau ne sert à rien في المنزل
à la maison, l'eau ne sert à rien. ما نخدمو به والو. Est-ce que c'est vrai dans le texte? À la maison, ديما نرجع للنص. نقرا ونعاود النص. Il faut lire pour apprendre. لازم كي نقرا النص نتعلم واش راح نحط ونعرف واش راح نحط. À la maison, elle sert à faire sa toilette. Voilà la première chose. À laver son linge, la deuxième chose. Et sa vaisselle, troisième chose. هادو هما اللي نديرهم à la maison. Alors, cette phrase aussi, elle est fausse. ما faux. Les paysans l'utilisent aussi. الفلاحين أيضا يستعملوه. À partir de texte, واش قالوا? Les paysans l'utilisent aussi. Très bien. Alors, cette phrase est vraie. On ne peut pas produire de l'électricité avec l'eau. On ne peut pas. On هي تعد تصريف تاعها كيما il ou elle. au singulier il ou elle. هنا بصح il ou elle معرفين. هنا on ماهيش معرفة. هنا يقصدوا بها نحن جماعة ماناش معرفين. on ne peut pas لا نستطيع توليد الكهرباء avec l'eau بالماء. إذا حسب النص واش قالوا à partir de texte. On peut نقدروا on peut produire de l'électricité et fabriquer du papier. نقدروا نديروا به الكهرباء وأيضا الخشب. إذا avec l'eau on peut. Avec l'eau on peut quoi? Produire. إذا هذه الإجابة faux. Car avec l'eau on peut produire de l'électricité. Très bien. Il faut économiser l'eau. Bien sûr. هاي الإجابة من النص. Il faut l'économiser. يجب اقتصاده. C'est vrai. Très bien. Je corrige ce qu'il faut. Donc الأخطاء اللي عندنا راح نصلحوهم. Les fautes اللي رانا لقيناهم في هاد les phrases on va les corriger ensemble. L'eau sert seulement à boire. نقولوا l'eau. Je corrige ce qu'il faut. راح نجاوبوا على الأخطاء في la deuxième question. نقولوا هنا الخطأ الأول. L'eau sert seulement à boire. Non. L'eau sert. كي نجاوبوا ou bien l'eau ne sert pas seulement à boire. Aussi, pourquoi sa toilette حسب النص à laver son linge et sa vaisselle. Alors, l'eau ne sert pas seulement à boire, aussi à faire sa toilette, à laver son linge et sa vaisselle. Très bien. On va passer à la page 97. Maintenant, la page 97. نكملوا toujours avec la correction des phrases. نكملوا تصحيح الجمل. عندنا la deuxième phrase. À la maison, l'eau ne sert à rien. قالوا لنا في المنزل l'eau ne sert à rien. Non, à la maison, il sert à faire sa toilette, à laver son linge et sa vaisselle. Très bien. راهي نفس الجملة راح نعاودوها تقريبا. إذا هذه الجملة منا à la maison. هذه الجملة الثانية اللي راح نصحوها. La deuxième phrase qu'on va la corriger ensemble. À la maison, l'eau ne sert à rien. هنا قالوا لنا الماء ما نستخدموا به والو في المنزل. alors الإجابة واش راح تكون à la maison elle sert à faire sa toilette, à laver son linge et sa vaisselle. Très bien. عندنا aussi cette phrase qu'elle est fausse.
on ne peut pas produire de l'électricité avec l'eau. ما نقدروش نولدوا الكهرباء بواسطة الماء. Mais dans le texte, il y a on peut produire de l'électricité et fabriquer du papier. أنا هذه هي اللي تهمني. On peut produire. نقولوا هنا ما كتبتش الأخرى باسكو راهي المكان ضيق. Alors on peut produire de l'électricité avec quoi? Avec l'eau. Très bien. On peut produire de l'électricité avec l'eau. نستطيع توليد الكهرباء بواسطة الماء. Très bien. Je lis le texte, puis je recopie la bonne réponse. راح نقرأ النص. التلميذ راح يعاود يقرأ النص une autre fois ومن بعد يعاود يشرح واش العنوان تاعو على ما يدل. Le texte explique comment utiliser quoi. العنوان تما هو اللي راح يبين لي. Le texte explique comment utiliser. النص قاعد يقول لي واش هو استعمال اللي راح نهضروا عليه. الاستعمال هذا هل هو للخشب la terre ou bien l'eau. Très bien, c'est l'eau. Très bien. Quatrièmement, avec moi et mon camarade, je relis le texte, je réponds aux questions. À quoi sert l'eau? À la maison. À partir du texte, à la maison. Très bien les élèves. À la maison, elle sert à faire sa toilette, à laver son linge et sa vaisselle. Très bien. نكتبوا هذه الجملة. نقولوا à la maison. L'eau, elle sert veut dire elle تعود على l'eau الماء. Elle sert à faire sa toilette. Aussi à laver son linge et sa vaisselle. Très bien. ايش معنى هالجملة هذه في المنزل؟ الماء يستخدم la toilette. Par exemple, quand on prend une douche ou bien brossage des dents, le savonnement des mains, غسل اليدين، الاستحمام، تنظيف الجسم بصفة عامة. à laver الاغتسال، غسل son linge الثياب et sa vaisselle. Très bien. والأواني. dans les champs في الحقول. dans les champs هي في الحقول. à quoi sert l'eau dans les champs? dans les champs les paysans l'utilisent aussi pour arroser les plantes. Alors, dans les champs, c'est pour... Très bien. Pour arroser les plantes. Et dans la mer, في البحر. À quoi sert l'eau في البحر? بماذا نستخدم الماء في البحر? Alors, la réponse, l'eau de la mer permet de transporter les voyageurs dans les bateaux. الماء في البحر يسمح بماذا؟ بنقل المسافرين عبر البواخر أو عبر السفن. Très bien. Alors, واش نقولوا حنا؟ نقولوا l'eau dans la mer permet de quoi? De transporter. L'eau dans la mer permet de transporter نقل. Transporter qui? Les voyageurs. نقل المسافرين. Les voyageurs. Très bien.
Par quoi les voyageurs se transportent? Dans les bateaux. Très bien. بواسطة السفن. Voici la réponse, mes chers élèves. Cinquièmement, pourquoi on creusé les canaux? لماذا يحفروا القنوات؟ علاه نحفروا القنوات؟ قنوات هنا يقصدوا بها les canaux de l'eau. قنوات المياه. À partir de texte, on a creusé des canaux, نحفروا القنوات pour l'amener dans les champs باش نديو الماء للحقول، تتوزع المياه للحقول et les maisons والمنازل. Très bien. La réponse alors, on a creusé des canaux. Les canaux قلنا هما القنوات. Creuser tiré de verbe creuser. ER premier groupe معناها يحفر. Très bien. Des canaux. Pourquoi? Pour l'amener pour l'amener où? Dans les champs. نديوها للحقول. Très bien. Et les maisons. والمنازل. Très bien. Alors, en observant, c'est une puits. هذه بئر. C'est le robinet. هنا استعمالات الماء. هنا في الحنفية وهنا في البئر. Alors, هنا le robinet. هنا dans les puits. Je donne un autre titre au texte. نمد عنوان آخر للنص. Le titre du texte est هاي عنوان النص هو هنا باش تكون إجابة نموذجية. نبداو من الأحسن نقولوا le titre du texte est. عنوان النص هو مثلا هو كوا l'usage d'eau. Très bien. استعمال الماء. أيضا أهمية الماء. l'importance d'eau. أهمية الماء. Très bien. Septièmement, j'ai créé 2 phrases pour expliquer à quoi servent les fontaines. J'ai créé 2 phrases نكتب زوج جمل pour expliquer à quoi servent les fontaines. Les fontaines هما العيون. جمع عين اللي هي مصدر. C'est une source d'eau. هي مصدر من مصادر الماء. À quoi servent؟ بماذا تخدمنا كي يعود كاين مصدر طبيعي une source naturelle d'eau. مصدر طبيعي تاع الماء. نحفروا القنوات creuser des canaux. Alors à creuser des canaux. Très bien. Pourquoi? Pour distribuer l'eau dans les champs. distribuer معناها يوزع. إذن هادو القنوات هاد العيون نحفروا القنوات pour distribuer من أجل توزيع الماء l'eau dans les champs et les maisons. Très bien. On a terminé. نتمنى نكون شرحت النص كما ينبغي. أسفة كنت شوية مريضة قاعدة نشرح كما نقولوها والله فوق الجهد. نتمنى تساعدوني وتفهموني وتقدروا وضعي. نشكركم على الانتباه والمتابعة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.